La temi naran, sei iha ne'e, maka ne'e. Deskulpa, i bondia ba ita-boot sira hotu. Atu dehan de'it katak ami harii fundu de investimentu ho veteranu sira-nia osan ne'ebé ko'a fulan 30 dólar. Ne'ebé ami hahú halo investimentu kona-ba banku ne'ebé, Banco do Nosso Futuro ne'ebé hamriik tiha ona, i atividade la'o tiha ona. Ami hala'o mós atividade balu, ofisina mós iha, alfaiate mós iha, seguransa nivel nasionál, primeiru halo kooperasaun ho Telkomcel, i ho Banco Mandiri, BRI, ne'ebé ami-nia seguransa sivíl ne'e iha a nivel nasionál, i foin daudaun embaixadór tan prezidente autoridade Oekusi, fó tan aeroportu Oekusi nian, veteranu sira maka atu fó seguransa, iha alfaiate, iha ofisina, hadi'a kareta, iha seguransa. Ne'ebé ami iha alfaiate ne'e, ami bele suku, bandeira partidu sira-nian mós ami bele suku, farda partidu sira-nian mós ami bele suku. Iha liu lalika ba Indonézia ne'ebá, tanba ami iha mak kompletu, bordate no iha hotu. Ne'ebé maun-boot sira iha ne'e, fó sai ba sira. Sé maka partidu ne'ebé de'it maka atu suku bandeira, ami prontu para atu suku. Iha ne'ebá ne'e ami suku bandeira RDTL, bandeira CNRT, CNRT ne'e só sira partidu ne'e, partidu sira ba iha ne'ebá. Ida uluk ne'e. Suku mós bandeira Fretilin nian iha ne'ebá, ami haree maun sira husi partidu sira, sira nunka mosu ba iha ne'ebá. Jadi ba iha ne'ebá, imi farda mós ami mak suku, imi-nia bandeira mós ami mak suku. Ne'ebé, iha ne'ebá ne'e kona-ba kaixaun bandeira ne'e ami, ai la kona rai, ami hatama bandeira rihun. Ba hakoi mate-ruin sira iha Ermera ne'ebá rihun resin, Ainaro mós rihun, i Natarbora mós rihun. Ne'ebé servisu todan ida ba ami. Ne'ebé investimentu ne'ebé ami hala'o mak ida-ne'e, fó sai ba ita-boot sira, ha'u ne'e, maun sira husi be governu ba ne'e balu veteranu ne'e, entaun kau tama hotu ne'ebá. Imi osan mós iha ne'ebá hotu. Entendi ba, por exemplo, halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, to'o hela agora, ami la haree imi oin ne'e. Ne'ebé, kona-ba investimentu ne'ebé ami halo mak ida-ne'e, i oras ida ita sei halo lansamentu ba roahi ne'ebá, ami roahi ne'e, nia kapasidade ne'e, roahi ida lori 5000, 5 toneladas, ida maka tonelada ida de'it. Momentu ne'e ne'e ami atu ba halo roahi ne'ebá ne'e ami ta'uk loos. Ami dehan ba mai mak roahi ne'e la tuir kritériu ba Ministériu Agrikultura no Peska ninian ne'e ita mate ona. Tanba osan veteranu nian ne'e gasta mak la tama fali la di'ak. Ne'ebé ami bá ko'alia ho Sua Exelénsia Ministru Agrikultura, ho Sekretáriu Estadu, i sira mós fornese tékniku sira akompaña ami ba halo roahi ne'ebá, espesifikasaun sira mak fó, ne'ebé ami laramente ne'e se sira mak fó espesifikasaun ne'e, roahi ne'e tama iha Timor ne'e la susar ida. I la susar duni, la susar duni. Maibé kala lisensa maka ami seidauk hetan, mas kala aban, gua gira di sana, ini lisensa hetan tiha ona. Ne'ebé, roahi ne'e ami primeiru, ami planu atu halo peska iha Betano ne'ebá. Iha Betano ne'ebá, i bainhira molok sosa roahi, ami bá hasoru Señora Susi iha Bandung. Ba ne'e dehan ne'e, imi foin hahú ne'e di'ak liu, iha ki'ik mak boboot. Imi labele sosa fali roahi boboot. Ema ida bá peska ne'e imi la bá ida. Nia bá peska na'ok tiha ikan hotu, nia fa'an tiha ba fatin seluk, nia mai dehan ikan la iha. Ida despeza mós maka'as, ne'ebé di'ak liu hahú iha ki'ik mak boboot. Ne'ebé tuir nia instrusaun ne'ebé ami sosa ne'e ne'e ki'ik la boot ida. Mas be, tanba barak dehan ne'e, se iha tasi mane ne'ebá loron mós siak, tasi mós siak. Ne'ebé roahi sira-ne'e aguenta ka lae, balu dehan lae. Tasi siak iha besik rai, rai mai, mas iha klaran ne'ebá ne'e la siak. Mas ami-nia lisensa ne'e hakarak peska iha Timor laran tomak. Ne'ebé, Tanba uluk funu mós, ita funu defende be Timor ne'e ka, defende sorin ne'e ka. Ne'ebé ha'u-nia planu mós ba ida-ne'e, se ida-ne'e maka peska maka ba iha tasi mane buat la aguenta. Entaun ha'u husu lisensa ba ita-nia Ministru Agrikultura, Peska, dala ruma sei sosa tan fali be, ida be 10 toneladas ou 20 toneladas ne'e para bele halo peska. Entaun mais ou menus ha'u-nia liafuan to'o iha ne'e de'it, ita-nia maun-boot sira sei ko'alia. Entaun mak ida-ne'e, ha'u mak loke ka nusá? Protokolu, ha'u mak loke ka? Husu lisensa ba ita-boot sira, ba ita-boot sira hotu, ha'u loke ita-nia. Wah. Ha'u mak loke, ha'u mak prezidente, mak loke. Husu lisensa ba ita-boot sira, ha'u loke ita-nia enkontru. Obrigadu, señór Prezidente do Konsellu dos Kombatentes da Libertação Nacional, ba ita-boot nia diskursu de abertura, no mós benvindu ba ita-nia. Husu deskulpa, fallansu tékniku iha mikrofone. Tuirmai, ho respeitu boot tebes, ami hakarak atu konvida iha biban ida-ne'e ba ita-boot sira hotu, ami mós hakarak atu hasai Sua Exelénsia Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska, Florestas, señór Marcos da Cruz. Benvindu. Ami hatene ita-boot iha preokupasaun barak tebes, mas bele mosu mai iha ne'e, agradese wa'in tebes, para depois sai mós hanesan sasin ba serimónia ohin nian. Obrigadu ba ita-boot. Tuirmai, na'i-ulun no bainaka sira maka ami tani no hakru'uk. Ho respeitu boot tebes, ami hakarak konvida Sua Exelénsia, señór Ministru dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional, señór ba señór Gil da Costa Monteiro Oan Soru, atu hato'o ita-nia diskursu iha biban ida-ne'e. Biban ami fó ba ita-boot. Ha'u komu ema barak ne'e, ha'u hamriik iha buat ne'e, ha'u lugu-lugu mós ema barak hetan, tanba ne'e ha'u sei buka sesi. Obrigadu. Loloos, ami-nia tuir ierarkia, vise-primeiru-ministru iha ne'e, membru do governu seluk la ko'alia. Ne'e regra. Tanba bandeira taka para média mós lalika. Tanba média hetan ema sempre kiri sira ha'u kona-ba asuntu veteranos. Thank you. Okay. Pozisaun la di'ak. Ohin loloos se ami hotu-hotu tuur iha ne'ebá. Ne'e fatin espasu ida-ne'e para membru sira atu halo ninia diskursu. Maibé ita tuur modelu ne'e hanesan fali ita reuniaun partidu nian. Ne'ebé hakarak aproveita fó sai ida-ne'e. Regra hotu-hotu presiza ita aprende, ne'e ka? Kuandu serimónia sira hanesan ne'e, membru VIP sira hotu-hotu tuur iha oin, nune'e, diskursu ne'e mak ema ida atu diskursu mai ampike oin. Se lae modelu la iha, tanba ne'e la'ós ierarkia partidu. Ne'e ierarkia serimónia. Se lae ita halo sasán ne'e hanesan ne'e, alerta ba ha'u-nia alin sira be. Organizadór ne'e, la'ós katuas sira la sala ida. Katuas sira ne'e hatene halo de'it funu, sira nunka organiza ida-ne'e. Primeiru, atu informa Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Jenerál Maun Lere, Prezidente Autoridade Dili, Amu, Prezidente Administrasaun CCLN, kolega, Señór Ministru Agrikultura, Peska, agradese ba ita-boot, ohin ita hela enkontru ho DPR sira karik mai husi Indonézia, mas bele marka mós prezensa ne'e, tanba tenke sai testemuña ba buat balu ne'ebé iha relasaun ho área peska ninian. Reprezentante Tenente Jenerál Maun Paulo nian, ne'ebé ohin marka prezensa, Komandante Distritu Dili, maun sira hotu ne'ebé tuur iha oin ne'e, ha'u la temi ida por ida, kleur demais, la'ós ha'u ko'alia mós kleur tan. Reprezentante organizasoens hotu-hotu rezisténsia nian ne'ebé marka prezensa, média sira. Reprezentante husi liña ministeriais sira hotu-hotu ne'ebé marka prezensa. Agradese. Hakarak agradese ba CCLN, espesialmente kompañia sira ne'ebé maka agora hala'o atividade ekonómika iha asuntu ekonomia sira. Ha'u apenas atu fó de'it informasaun katak prosesu ne'ebé ita halo ohin loron, iha buat ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé ita bele halo, seidauk kontribui, maibé koko hahú atu nune'e bele kontribui tuir artigu 34 Estatuto Combatente da Libertação Nacional, ne'ebé ko'alia kona-ba devér veteranus nian atu kontribui iha estabilidade sosiál no dezenvolvimentu nasionál. Kuandu ita haree de'it ba letra da lei, ita husu ita-nia an, dehan ita kontribui ne'e liuhusi foho ka liuhusi tasi. Hakletek ponte mak bá ka, hakur mota mak bá. Ita haree de'it. Entaun, haree ba lei sira-ne'e hotu, ita hahú kria, prosesu kriasaun fundu hahú iha oitavu governu iha 2020. Prosesu ne'ebé difisil iha tempu ne'ebá, ha'u atan hanesan sekretáriu Estadu iha oitavu governu. Ha'u tenke agradese ba oitavu governu, kebetulan ha'u bele hetan konvite ba sai sekretáriu Estadu tinan tolu fulan sia. Ho oportunidade ida hanesan sekretáriu Estadu, ha'u tenke agradese ba aman veteranu sira hotu-hotu. Tanba liuhusi konsulta públiku ida ne'ebé boot tebetebes iha territóriu tomak, ita-boot sira fó ita-boot sira-nia suporta hodi dehan saida mak ita-boot deside, ami fó apoiu. Inklui matebian maun prezidente RDTL, maun Lú-Olo, ninia apoiu. Maun Taur ninia apoiu. Ha'u tenke agradese ba sira-ne'e, hanesan ita hotu nia maun, ita hotu nia líder, ne'ebé mak iha tempu ne'ebá bele mai ho diferente partidu ketak-ketak, maibé asuntu veteranus ne'e, hanoin ita sempre hamutuk nafatin. Ida-ne'e mak ita tenke agradese. Tanba iha tempu ne'ebá, maun Taur primeiru-ministru, maun Lú prezidente da Repúblika. Sira na'in-rua ninia kontribuisaun másimu ne'ebé fó ba sekretáriu Estadu ida iha tempu ne'ebá hodi konkista no konsolida, sosializa ita-nia pensamentu sira hamutuk iha territóriu tomak, ikus mai bele nakfilak sai realidade hodi kria fundu ida ho ema veteranu sira-nia osan, ne'ebé mak tuir lei direitu adkiridu, ita labele fó arbiru, maibé ita bele transforma sira-nia pensamentu hodi fó resposta ba preokupasaun ne'ebé iha tempu ne'ebá akontese. No ohin, ita hotu mai testemuña ba buat ki'ik ne'ebé ita hotu halo. Ohin señór prezidente administrasaun CCLN informa tiha buat balu, ha'u hanoin ha'u ko'alia, espera atu ko'alia husi ne'ebá mai to'o ohin ne'e kleur tebes, ita la sai husi ne'e. Ne'ebé ha'u hodi ha'u-nia naran hakarak agradese ba maun, aman, veteranu sira hotu. I agradese mós ba nonu governu, tanba ha'u membru do governu, maibé nonu governu ninia programa ne'ebé mensiona iha programa governu ninian, hodi fó apoiu tomak mós ba bele estabelese tiha ona banku komersiál ida ho osan husi ita-boot sira-nia bolsu rasik, i ohin banku ne'e nakfilak sai realidade, no ema hotu-hotu haree. Agora daudaun iha faze ida ita atu inaugura tan ró peska rua ka tolu, ne'ebé agora husi kera atu nune'e bele kontribui iha atividade peska. Kuandu hahú CCLN mosu ona preokupasaun. Se ita peska ne'e, ita buka merkadu iha ne'ebé? Ha'u hanesan mós kombatente ida fó hanoin ba sira. Merkadu ne'e lalika buka dook. Buka de'it ita-nia oan sira fani kenta simu ne'e merkadu mak ne'e. Lalika koko ba buka merkadu iha ne'e rai. Lalika koko ba estudu komparativu leb-lemo. Estudu, estudu to'o bosan hotu, fila mai estudu nunka nakfilak sai realidade Timor. Tinan 24 ona, restaura independénsia. Mas ida-ne'e la akontese. Tanba ne'e lalika mehi. Halo koko buat ne'ebé mak ita bele halo rasik. Se ita bele transforma buat ida-ne'e sai hahán ba ita-nia oan sira ka ita rasik, transforma iha ne'e, lalika hanoin ba dook. Ne'ebé sira brani loos, lakleur sira halo tan ró ida. Ha'u simu konvite dehan ita agora tenke bá be inaugura ró ida-ne'e. Ohin ha'u-nia atividade iha Ermera tanba ami prepara hela serimónia ba restus mortais rihun ida atus neen atu apoiu. Mas ohin ha'u aproveita oportunidade ne'e mai partisipa tiha ne'e, depois de loraik bá fali iha leten. Ne'ebé ha'u hanoin, pelo menos ha'u-nia liafuan mak atu kontribui, husu nafatin ba kompañia sira ne'ebé jere. Ita-boot sira jere veteranus nia osan. Veteranus sira ne'ebé agora daudaun ita-boot jere ne'e, ita-boot sira jere ninia osan ne'e hamutuk 37.000 ninia osan. I sira 37.000, por enkuantu agora daudaun 37.000 ne'e. Ne'e responsabilidade boot ita-boot sira. Lori uza sira-nia osan hanesan batar fini, ita-boot sira mak to'os-na'in atu kuda no lori batar mai. La'ós atu lori batar fini ne'e ba oan atu dodok hotu. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen. Tanba mensajen ida-ne'e mak uluk sira hato'o ba ha'u kuandu sei Sekretáriu Estadu la'o iha territóriu tomak. Ita hotu-hotu ne'ebé servisu ba kompañia sira-ne'e atu servisu ho di'ak hodi fó retornu ba sira-nia osan ne'ebé agora daudaun ita jere, tantu iha banku, tantu iha investimentu sira hotu. Maibé mós iha tempu ne'ebá sira husu ha'u. Ha'u hatán ba sira, labele mehi dehan kuda batar ohin, aban hakarak han batar furak. Mas responsabilidade ba ema ne'ebé to'os-na'in, tenke hanoin katak nia kuda batar ne'e la'ós ba kuda iha fatuk leten. Nia lere to'os ne'e la'ós lere iha fatuk leten. Ne'ebé batar kuda la moris, ne'e imposivel. Ne'ebé hakarak apela, ne'e apela ba jestór da kompañia sira. Osan ne'ebé ita jere ne'e sira-nia osan. Osan ne'e balu sira ne'ebé mate ninia osan. Sira ne'ebé matan-been no raan fakar. Ita sira jere ida-ne'e ho responsabilidade. Tanba osan ne'e iha sira-nia bolsu mak ita hasai tau hamutuk. Atu ita sira ne'ebé matenek sai jestór di'ak jere ida-ne'e hodi fó resposta ba sira katak ita-nia kapasidade la'ós bele halo de'it funu no manán de'it funu, mas bele halo mós ekonomia kontribui ba rai no povu ida-ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu, Sua Exelénsia Ministru, ba ita-boot nia diskursu iha biban ida-ne'e. Por favór, tuur. Distintus konvidadus, señores e señoras, mak ami tane no hakru'uk, média. Tuirmai, respeitu boot tebes, ami hakarak atu konvida Sua Exelénsia Ministru da Agrikultura, Pekuária, Peska no Florestas, Señór Marcos da Cruz, atu hato'o ita-boot nia intervensaun iha biban ohin. Biban ami fó ba ita-boot. Obrigadu ba tempu, agradese ba Maromak, ba erói sira ne'ebé harii Estadu ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba aman veteranu sira hotu. Ha'u la temi ida-idak nia naran, mas ha'u ko'alia de'it hanesan ne'e. Ha'u-nia hakru'uk no respeitu ba aman veteranu sira hotu, inan veteranu sira hotu. Iha ne'e Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál, Ministru Veteranu, ami, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, komandante sira hotu ne'ebé iha ne'e mak ha'u respeitu. Ita-boot sira hotu mak ha'u respeitu no hakru'uk. Ha'u simu konvite horisehik ka horibainrua ida, horibainrua, ha'u haree iha konvite laran ne'e, ha'u-nia naran la iha, ne'ebé ha'u hanoin katak la ko'alia buat ruma. Maibé depois de ami rua ministru veteranu telefone malu, ministru dehan buat ko'alia ne'e, orsida mak ita atur iha ne'ebá. Ne'ebé kala ministru atur tiha ne'e maka dehan ha'u mós bele ko'alia ne'e. Mas buat ida maka foin ministru Mansur dehan ne'e katak veteranu la'ós de'it luta hodi liberta ita-nia nasaun, luta hodi ita hetan independénsia, maibé ohin ne'e hatudu realidade ida mai ita katak veteranu mós nafatin kontribui hodi liberta ita-nia nasaun husi kiak no mukit. Liuliu ba iha parte oinsá mak liberta ita-nia rai husi hamlaha. Hanesan ita hatene, to'o ohin loron ita sei halo importasaun barak husi rai-li'ur ba ai-han ne'ebé ita presiza. Ai-han ne'ebé ita presiza ne'e husi produtus agrikultura, husi produtus animais, no produtus peska. Ita ko'alia kona-ba peska, Ita iha tasi ne'ebé luan, ita-nia liña kosteira, ita-nia ne'e 735 mil kilómetrus, ita iha mós zona ekonomia ida ne'ebé mós boot, iha 72 mil kilómetrus kuadradu, mas ita mós haree katak iha ona estimasaun katak ita iha poténsia ikan boot iha ita-nia tasi laran. Kuaze iha toneladas hamutuk 718.900 toneladas. Ne'e poténsia boot ne'ebé ita presiza esplora, presiza dezenvolve. Husi poténsia ne'ebé ita iha, ita to'o agora ita uza karik iha 2% hanesan ne'e de'it. Kuaze iha 20% husi poténsia ida-ne'e, ne'e lakon. Lakon tanba iha peska ilegais ne'ebé mai iha ita-nia tasi. Ne'e realidade ne'ebé ita hasoru. Tanba ne'e maka ita presiza servisu hamutuk atu dezenvolve área peska ne'e. Agora, iha governu ida-ne'e ita foku barak liu ba oinsá atu dezenvolve akuakultura, liuliu atu hakiak ikan. Iha rai-maran ne'e ita estabelese ona viveirus ikan balu iha fatin balu iha territóriu ne'e. Mas ita presiza dezenvolve ka kaer ikan iha ita-nia tasi. Problema ne'ebé ita hasoru, ita aprende husi akontesimentu iha tempu hirak liubá, katak iha sestu governu ita fó lisensa ba robot iha kompañia ida ba kaer ikan iha ita-nia tasi. Mas tanba ita sei iha limitasaun ka seidauk iha infraestrutura bázika hanesan portu peska, tanba ne'e maka hanesan ohin prezidente, ita-nia aman komandante Lia Kleman dehan ne'e, katak sujestaun husi ministra Susi dehan ne'e katak ita komesa husi ki'ik ne'e, ne'e loos. Realidade hatudu iha tempu ne'ebá, fó ba kompañia boot, robot, ba kaer ikan iha ne'ebá. Sira kaer la'ós de'it kaer ikan ne'ebé ita bele fó lisensa tuir lei, ba kaer fali ikan, kaer mós ikan ne'ebé maka loloos ne'e proibidu. Ne'e maka ikus maka hatene, i iha tempu ne'ebá hapara tiha. Ita aprende husi ida-ne'e maka agora ita tenke haree dezenvolve ne'e ho kuidadu. Ne'ebé saida maka governu halo daudaun ne'e maka ita kontinua halo fornesimentu ka apoiu ró ki'ik ba ita-nia peskadór sira, ne'e programa uluk kedas iha kuatru governu, desde mai governu sira tuirmai mós kontinua nafatin, i agora ida-ne'e ita kontinua nafatin ba ita-nia peskadór ki'ik sira. Mas ita komesa hanoin mós, haree mós katak oinsá ita bele fasilita, fó apoiu atu iha investór, ka iha kompañia, ka iha ema indivíduu ne'ebé iha interese atu investe ka atu dezenvolve área peska. Komesa husi kapasidade ró ne'ebé 5 gross ton ka 1 gross ton ka, ne'e importante iha inisiativa husi timoroan sira atu bele tama iha tasi kaer ikan ne'e. Ne'ebé ohin ita fó apresu boot ba ita-nia aman, ita-nia maun, veteranu sira ne'ebé iha inisiativa, iha hakarak atu komesa investe osan veteranu nian iha área peska. I husi, ohin temi ona katak husi Ministériu Agrikultura rasik, ita fó apoiu tékniku, ne'ebé ita ajuda, ita haruka tékniku ida ka rua? Ida. Ida ba iha Indonézia, fó ajuda iha dezeñu, BOQ, espesifikasaun, ne'ebé loos duni katak ró ne'ebé mai ne'e, ne'e automatikamente hetan lisensa. Lisensa ne'e seidauk fó, maibé ne'e katak fó tiha ona. Bainhira ha'u dehan ba dokumentu ne'e hatama kedas iha fulan Juñu, loloos lisensa ne'e iha kedas fulan Juñu. Maibé tanba ró ne'e foin agora ita atu lansa, ne'e lisensa ne'e ohin, dokumentu ohin sira lori mai iha ne'ebá, mas ha'u dehan katak lae, ita bá lansa tiha lai, maka dokumentu ne'e ita asina de'it, lalais de'it, ne'e la problema ida. Tanba depois de ida-ne'e, problema la'ós lisensa ne'e de'it, mas problema tékniku ne'e oinsá atu bá oin ne'e. Atu bá oin ne'e, mós konsulta ona ho Vise-Primeiru-Ministru iha ne'e. Vise-Primeiru-Ministru mak uluk komesa partida agrikultura, peska ne'e. Uluk kedas mós, i problema ida-ne'e, ita hanoin atu oinsá mak atu bele fasilita. Uluk kedas ita iha dezeñu, iha tempu ne'ebá kedas maka ita iha ona dezeñu ida ba halo portu peska iha Metinaro. Dezeñu ne'e halo husi kompañia husi Portugal ida. Mas kleur tebetebes, to'o iha ami-nia tempu ne'e, nonu governu seidauk hotu. Hela kala 15% de'it, atu finaliza de'it dezeñu ida-ne'e, susar la halimar. Tanba ne'e maka agora daudaun ne'e ita atu finaliza. Para depois ita bele halo portu peska ida iha Metinaro. Ne'e ba ida ró ida boot ne'e. Maibé ba ró ne'ebé hanesan daudaun ida-ne'e, 5 gross ton ka 1 gross ton. Ne'e ita hetan ona lisensa rai ka atribuisaun rai husi Ministériu Justisa iha Tibar. Iha sorin mai, kuandu iha rotunda Lixau Ermera nian ne'e, ita tun loos ba, iha sikun ai dehan ba ne'e, ami hetan ona rai. Agora daudaun mós ami halo hela dezeñu para ikus mai se bele ita halo jeti ida iha ne'ebá para depois atu fasilita ró sira eskala ki'ik hanesan ne'e. Inklui ró peskadór sira-nian ne'ebé agora sirkula iha parte iha ne'e, ne'e mós ita presiza kontrola. Hanesan ne'e, be, ha'u-nia kolega Afonso, sira no maluk sira mós iha ne'e, sira halo bisnis, ita lori ikan bá mai, dala ruma ita dehan, oh, ikan ne'e mai husi Lira, mai husi Wetar, mai husi ne'ebé de'it. Mas ne'e hotu ita tenke iha fatin atu bele sira atraka para ita bele kontrola. Ne'ebé, ida-ne'e ita iha ona planu atu halo iha Tibar. Iha tempu badak sei bele konklui lalais dezeñu ne'e, ita sei aprezenta para depois atu bele halo konstrusaun hodi fasilita ita-nia peskadór sira. Jadi atu fasilita ró sira ne'ebé agora ita fó lisensa. Iha on, iha, la'ós de'it iha ita-boot sira, mas iha mós kompañia rua seluk, señór Ricardo Nio ho nia ekipa mós, iha sira mós, iha ró rua ka tolu hanesan ne'e, iha tan fali seluk, ne'e mós, ida iha Ministériu Agrikultura rasik, sosa ida, 5 gross ton, ne'e nia funsaun liuliu atu la'o hamutuk ho ita-boot sira atu monitoriza, haree katak ba kaer ikan ne'e, kaer tuir lei ka lae. Ne'e ida. Ida fali mós ajuda atu fó formasaun, fó treinamentu ba ita-boot sira. Inklui ró peska nian ne'ebé ita fó ona ba iha peskadór ki'ik sira-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e ami karik sira planu ona atu halo lansamentu iha segunda-feira mai. Ne'ebé, ne'e atu hatudu katak governu husi maun boot rasik ninia orientasaun, ou vise-primeiru-ministru na'in-rua nia orientasaun rasik mai ita katak ita presiza komesa ona atu dezenvolve setór peska. Ne'ebé, ha'u hanoin katak loron ohin ne'e importante tebes, hodi ita hotu fó testemuña katak ita komesa ona atu dezenvolve setór peska, liuliu ba ita timoroan mak dezenvolve, depois mak ita sei haree kona-ba ida peska industriál ida ne'ebé eskala boot ne'e, kuandu ita iha ona infraestrutura bázika ne'ebé ho eskala boot, hanesan ha'u temi ona iha Metinaro karik ita bele halo. Mas iha governu, agora daudaun ita diskute hela kona-ba prioridade iha 2027 ba to'o 2035 nian, ne'ebé ida-ne'e mós ami aprezenta ona ba Primeiru-Ministru, ne'ebé ita espera katak ohin ne'e sai inísiu ida ne'ebé di'ak ba ita hotu atu servisu hamutuk, hodi ita komesa kaer ikan, depois ita servisu hamutuk ho Ministériu Defeza, Ministériu Interiór, no ministériu sira seluk, atu oinsá mak ita bele kontrola ita-nia tasi. Ita espera katak ho maneira ida-ne'e, ho ró hirak ne'ebé mai husi ita-nia empreza nasionál sira-ne'e ne'e, ita bá kaer ikan iha Costa Sul, no mós iha parte norte, depois ita kontrola ita-nia tasi, i ita bele kaer daudaun ikan ne'ebé ohin ha'u temi iha poténsia boot, mas ita to'o ohin loron ita sei foti de'it karik iha 2%. I agradese ba hirak ne'ebé durante ne'e apoiu servisu nafatin ba iha setór peska, maibé ita tenke la'o nafatin atu dezenvolve peska. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o ba ita-boot sira. Dala ida tan, obrigadu barak, no tebes ba aman veteranu sira ne'ebé la kole, nunka kole, hodi kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia rai nian, iha parte agrikultura, horisehik mós iha enkontru boot iha ne'e, maibé ha'u husu lisensa ne'ebé ha'u bá iha Baucau mós, sira halo Natal, veteranu, maun Saturnino, iha Samalari, nia mós bá organiza grupu boot iha ne'ebá, mós ita halo Natal iha área Samalari, nia mós iha 1000 hectares resin hanesan ne'e, ne'ebé veteranu sempre ita loba, no ita sempre approve, tanba sira-nia kontribuisaun ne'e boot tebes, i ho ida-ne'e ita espera katak bele atrai, bele provoka, bele konsiensializa timoroan barak atu hamutuk ho governu, hamutuk ho maun boot Xanana, atu ita dezenvolve ita-nia rai, liuliu ba iha setór peska. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Deskulpa karik ita-boot sira-nia. Obrigadu. Obrigadu, Sua Exelénsia Ministru, ho respeitu husu ita-boot atu halo fatin tuur. Nai-ulun ho bainaka sira mak ami iha ne'e, tuirmai ho respeitu boot tebes. Iha biban ida-ne'e ami hakarak atu konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál e Abitasaun Komunitária, Señór Mariano Assanami Sabino, atu hato'o ita-boot nia diskursu iha biban. Obrigadu, ita agradese ba Maromak tanba ho nia grasa, nia rahun-di'ak ita hamutuk iha ne'e. Aman veteranu sira, Pai Lere ho Jenerál Aluk, ho Jenerál Maunana, ho Prezidente Konsellu Administrasaun Veteranus nian ne'e, i membru governu na'in-rua, Prezidente PAM, Komandante F-FDTL, Komandante PNTL, ba ita hotu ne'ebé ke ne'e, juventude loroi kuasu-wa'in sira, ne'ebé ke katuas hotu ona, idade hotu ona. Ya, ne'ebé ita hamutuk iha ne'e atu lansamentu ba atividade ne'ebé ke importante husi veteranus ninia fundu rasik, fundu ne'e la'ós mai husi governu mak fó lae, ou estadu mak fó lae. Ne'e fundu husi bolsu ou husi direitu veteranu sira, mak sira tau hamutuk. Agora ida maka banku mak harii ona, sira sei haree tan para atu haree iha parte investimentu, iha parte saúde nian. Agora mós iha parte universidade mós sira haree, i sei estuda hela, i agora daudaun iha liuliu kontribui ba setór ekonomia nian, maka iha peskas nian. Ne'ebé ohin ko'alia lubuk ida ona esplikasaun husi ministru nian, ne'ebé imi hotu komprende, ne'ebé atu ko'alia iha pontu tolu importante, ida maka husu ba joven sira, jerasaun foun sira, atu bele kontinua nafatin respeitu, fó onra ba veteranu sira. Ita iha diskusaun barak, debate barak. Iha buat barak importante. Ko'alia kona-ba ekonomia, ko'alia kona-ba oinsá rai ne'e ba oin, ko'alia kona-ba oinsá maka ita-nia nasaun ne'e demokrátiku, partidu bele oioin, organizasaun bele oioin, mas oinsá maka respeitu malu, siviliza nafatin. Tanba objetivu ita-nian atu dame ba oin ne'e. Ne'ebé lalika debate fali sé mak funu liu, sé mak la funu liu, i dala ruma ita bá ataka fali ita-nia aman veteranu sira. Alin sira balu ka uluk la moris iha tempu susar. Mas ami iha tempu susar moris ne'e hatene. Torturasaun, iha ai-laran ne'ebé ke susar, hahán la iha. Nunka hariis, tanba la'ós ba hariis. Roupa sira estraga iha isin-lolon. Loos duni ita iha 99 maka ita povu hotu tun ba vota. Loos. Maibé to'o iha 99 povu hotu tun ba vota ne'e, tanba balu konsistente hamriik iha ai-laran, hamriik iha vila laran, hamriik to'o iha Indonézia nia rai. Para halo mak depois ita bele vota. Entaun, iha buat barak ne'ebé ke ita presiza diskute. La'ós ita tenke bá diskute sasán sira ne'ebé ita hamiis tiha valores sira ne'ebé ke funda ita-nia nasaun. Ida-ne'e mensajen primeiru maka ha'u hakarak hato'o. Mensajen segundu mak ne'e, jere didi'ak osan veteranus nian. Ha'u sempre defende katak osan ne'ebé ba veteranus, sei gasta iha Baguia, Quelicai, sei gasta iha Iliomar iha ne'ebá, sei gasta iha Fatumea, Fatululik, tanba veteranus ne'e mai husi ne'ebá. Ne'ebé sei la gasta iha Bali ka iha fatin seluk, tanba sira la iha pasaporte. Mas agora ha'u-nia aman sira mós rai hela osan iha mala, komesa trata pasaporte mane. Gasta iha kraik, ne'e para sirkulasaun osan ne'e la'o. Dala ruma telemóvel mós iha ne'e ona, buat hotu-hotu iha ne'e ona, mas ita bá, tenke bá sosa fali iha Bali, iha ne'ebá, sosa fali iha fatin seluk. Entaun sirkulasaun ladún la'o iha ne'e. Ita-nia hahán iha feu ka farina, buat oioin ne'ebé ke iha, mas ita la sosa. Tanba ita hanoin hahán ida-ne'e fasil. Mas hahán ida-ne'e la halo ita moras. Dala ruma ita sosa fali mak foos mai husi liur, mai husi fatin ne'ebé maka nia só para han de'it, para bosu, mas nia la iha ona nutrisaun ona. Kuandu bá doutór moras ona mak foin dehan hanesan ne'e. Agora ó tenke han liu ona feu ka farina tanba ó labele han foos, mas midar, ó-nia isin midar maka'as ona. Ne'ebé buat ida ne'ebé mak uluk iha ai-laran. Imi la'o la moras, ne'e ita tenke han nafatin ne'ebé. Ne'ebé ida maka ha'u hanoin katak kontribuisaun ba iha ferik-katuas sira, ba aman veteranu sira, inan veterana sira ne'e, ne'e atu injeta mós ita-nia ekonomia iha kraik. Sosa sasán ne'ebé ke iha kraik ne'e para sirkula la'o. La'ós rai fali mala laran ne'e depois fó maka labarik sira bá gasta fali iha liur ne'ebá, lae. Ba eskola labarik sira importante. Ya, i depois ha'u hanoin jere didi'ak veteranu sira-nia fundu ne'e tanba para atu kontinua nafatin reforsa ba oan sira eskola, matenek, aprende. Dehan juventude patriota ne'e, patriota ne'e atu hadomi rai ida-ne'e ho matenek para serví fó totalidade ba ita-nia rai. Ita-nia rai tenke di'ak liu kompara ho ema nia rai. Ne'ebé ita tenke esforsu nafatin. Entaun, osan ne'e tenke iha para fó fasilita nafatin oan sira para bele kontinua ba oin. Ida seluk mak ohin ministru ko'alia kona-ba tasi. Ita-nia rekursu boot ida ne'ebé maka iha tasi ita la dezenvolve di'ak. Iha nonu governu konstitusionál ne'e tau ona dehan ekonomia azúl. Mas ita hotu tenke kuidadu ita-nia tasi. Labele halo fo'er, labele hatama kaleen, labele hatama plástiku, labele estraga ahu-ruin. Tanba ahu-ruin ne'e mak fatin ikan tolu, ikan moris. Ita-nia ró ne'e iha para atu kaer ikan. Kaer ikan la'ós tenke bá liu tasi kle'an. Kuidadu tasi para ikan mai iha tasi-ibun sira-ne'e, espésie ne'e iha. Lae, iha tasi-ibun sira fo'er hotu, plástiku mak nakonu, estraga hotu, ikan bá liu iha klaran ne'ebá. Dala ruma susar tebes para ita kaer. Tanba ne'e maka kuidadu nafatin ita-nia tasi. Iha laran ne'e iha oioin, la'ós de'it ikan, iha budu, budu tasi, iha boek, iha buat oioin ne'ebé mak iha tasi laran. Ita presiza aproveita hotu. Ho kuidadu, ho nafatin protesaun, ho nafatin fatin balu ne'ebé proibe, inklui ida be ahu-ruin ne'e, ita iha komitmentu internasionál, iha nasaun neen ne'ebé maka ita besik-besik malu ne'e, ita komitmentu internasionál para atu proteje ahu-ruin, tanba ne'e fatin ikan tolu. Ahu-ruin ne'e furak tebes iha ita-nia tasi. Liuliu iha Jaco ne'ebá ne'e furak tebetebes. I fatin lubuk ida, iha Timor laran, iha Ataúro, iha fatin lubuk ida. Ne'ebé kuidadu nafatin ida-ne'e, ohin hakarak reprezenta nonu governu konstitusionál, reprezenta maun boot, hakarak apresia inisiativa ne'ebé maka osan husi ida-idak nia bolsu, tau hamutuk sai fundu, i atividade lubuk ida la'o ona. Ne'e lisaun ida ne'ebé ke seluk bele aprende. Loloos funsionáriu públiku mós bele iha kooperativa. F-FDTL mós bele iha kooperativa. PNTL mós iha kooperativa. Husi kooperativa ne'e, nia bele fila liman, bisnis la'o, ita kuandu presiza foos, presiza buat hahán, presiza modo, foti de'it iha kooperativa. I depois mak ko'a osan ne'ebá. Ne'ebé ita tenke transforma ita-nia kakutak ne'e ba bisnis. Lae ita hanoin maka ema seluk de'it maka atu mai investe. Ema seluk de'it maka atu mai bisnis. Ho ida-ne'e mak ita harii tan, governu harii tan Banku Dezenvolvimentu atu harii daudaun ne'e, hamutuk ho BNCT, atu fasilita fó kréditu para ita investe. I mós banku ida veteranus nian ne'ebé mak iha ona. Ne'e mós atu fasilita para ita halo kréditu i investe. Lae ita hein de'it ema seluk mai investe. Ema seluk mai tenke haree lai ita-nia rai ne'e kondisaun oinsá, títulu ba rai oinsá, ita-nia sivilizasaun ne'e oinsá, maka ema bele mai investe. I agora mós ita dala ruma ita, oh, agora ema mai, máfia mak mai, ida-ne'e ne'ebá, ita labele ta'uk demais. Luta naruk ida ne'ebé mak uluk ita mes-mesak mós ita halo ona, ikus nasaun barak apoiu ita ba iha tuku ona. Sé de'it mak mai ne'e ne'e, lei iha, ita kontrola. Ne'e mak ita kaer daudaun ne'e. Se ita mak la kontrola karik ita la kaer ema. Mas tenke kaer ho seletivu, hatene didi'ak, komprende. Tanba ema balu investe mai tuir lei. Ida ne'ebé mak ita dehan ne'e maka ida scam ne'e, ne'e maka ida be rekruta feto, rekruta mane didi'ak sira para bá lohi katuas ferik sira ne'ebé iha tuur didi'ak iha nia osan ne'ebá para mai lohi, tun lohi sa'e para nia fó deskobre ninia banku ona bá na'ok ema nia osan. Ida-ne'e mak ita labele. Seluk ne'ebé mak ita mak iha lisensa ita tenke halo. Iha tuir ita-nia lei ita tenke halo. Labele, kuandu hanesan ne'e ona prontu polítiku sira, soe ba ne'ebá, soe ba ne'ebá, dun ba ne'ebá, dun ba ne'ebá. Kuandu ita halo lisensa ho lei, ita tenke kaer metin, konsistente, ko'alia katak ne'e la'o hanesan ne'e. La'ós ita fase liman fali, entrega fali estudante sira para tenke demo fali, mai mak ita muda sasán. Polítiku sira tenke muda ida. Ne'ebé, ida-ne'e maka veteranu sira mantein nafatin, hamriik, i asuwa'in nafatin, nafatin linin ba lakan, tanba ita na'in ba rai, ita-nia rai, ita tenke kontrola katak ita-nia rai tenke saudavel, tenke di'ak. Maibé ita-nia rai tenke hakmatek, fó dalan para ema mai, ita iha ona F-FDTL, ita ona PNTL. Labele ta'uk dehan ita-nia lutu ne'e atu kuak ona. La iha. Ita-nia odamatan ne'e nakloke liuhusi Austrália, ou liuhusi Indonézia, ou liuhusi Singapura. Se buat aat ruma tama mai ne'e liuhusi sira-nia odamatan. Ne'ebé ita tenke iha nasaun agora nakloke ne'e, ita tama ba komérsiu mundiál ne'e mós ita tama ba sai membru, CPLP mós ita sai membru, agora ita tama tan ASEAN ne'e, odamatan ne'e loke, maibé ita tenke sistema para proteje, ita tenke fiar malu. La'ós fó isu-isu ba malu, la'ós fó fali saida de'it, ita-nia nasaun ne'e atu mout ona, la iha. Labele ta'uk mós ita-nia mina-rai ne'e atu hotu, mina-rai ida ne'ebá, mas agora mina-rai seluk mós ita bele ke'e. Maibé la'ós ita hanoin fa'an mina-rai. Investe ba ita-nia oan matenek para ho kakutak para ita bele investe, osan buka osan. La'ós rai barak ne'ebé la iha mina-rai bele moris di'ak liu. Singapura la iha mina-rai, moris di'ak liu. Nia iha refinaria para prosesa mina-rai ne'ebá. Tahu ne'e husi fatin ne'ebé sira tau mai, sira maka prosesa fali sai mina-rai ne'ebá. Ita haree Koreia, ita haree Japaun. Rai sira ne'ebé la iha mina-rai. Rai sira ne'ebé la iha osan-mean, osan-mutin, sira la'o avansa. Tanba investe kakutak, investe sistema, iha birokrasia ne'ebé ke di'ak. Ne'ebé, ha'u-nia aman sira, hamriik nafatin, para fó esperansa katak ita-nia rai sei la'o di'ak. Polítiku sira tenke halo polítika ida ne'ebé saudavel. Diskusaun, debate sira ne'ebé ke di'ak. Para fó hakmatek ba komunidade, fó hakmatek ba joven sira la'o ba oin. Ita bele partidu oioin, mas labele diskrimina. Estadu, Estadu la'ós partidu nian. Governu la'ós partidu nian. Mas ukun kaer governu ba haree ema hotu-hotu, la'ós diskrimina. La'ós identifika fali dehan emprezáriu ne'e sé nian, emprezáriu ne'e apoiu partidu ne'ebé. La'ós ko'alia fali hanesan ne'e. Halo ita-nia rai hakmatek, tanba rai ne'e sosa 300 mil pessoas mate ba rai ida-ne'e. Para sai orgullu ema hotu nian. Luta ka la luta, ohin ita-nia rai hotu, ita hotu tenke la'o ba oin. Ida-ne'e mak importante. Ne'ebé husu dala ida tan para dezenvolve didi'ak fundu ne'e, i ne'e lisaun para seluk haree katak loloos ita tenke halo ida. Loloos ita tenke halo. I emprezáriu sira mós mak ne'e, kaer ona projetu barbarak ne'e, bá ona investimentu ona. La'ós kaer ba osan ne'e, bá pasiar, bá la'o tun, la'o sa'e, sosa fali mak halo fali mak uma andár, hola fali mak kareta didi'ak de'it. Hanesan fali patraun boot tiha ona. Ó sei depende ba projetu ida governu nian, estadu nian. Ne'e la'ós emprezáriu ida ne'ebé maka ó riku ona, la iha. Uza didi'ak para investe fali iha setór sira-ne'e, para ita labele dependente ba ema. Ita-nia soberania ne'e só ita rasik. Tenke iha osan, tenke investe, tenke halo, tenke sai autór, mak ita-nia soberania ne'e iha. Han ita-nia hahán ne'ebé ke ita prodús rasik. La'ós dependente hahán husi rai-li'ur. Buat ne'ebé ke di'ak ba ita-nia isin, ita tenke han husi ida-ne'e. Uluk ita la iha ema apoiu, uluk la iha hahán mai husi li'ur, ita-nia beiala sira, ita-nia ama sira, isin alturas, isin boot, mate, kleur mak mate, agora foin-sa'e, foin-sa'e mós ita la kleur, ita-nia moras ida-ne'ebá, moras ida-ne'e, moras ida-ne'ebá, ita ta'uk hotu. Ne'e tanba ita depende fali ba ema nia hahán. Ita-nia hahán saudavel ita lakohi han, ita bá depende fali ema nian. Ne'ebé, dala ida tan, reprezenta maun boot, reprezenta nonu governu, hakarak apresia, louva ba inisiativa ne'ebé mak di'ak tebetebes. Kontinua la'o nafatin. Kontinua la'o nafatin ba setór oioin. I orienta ba membru governu sira atu fó apoiu. Membru governu ne'e servidór. Ema kuandu iha osan boot atu mai halo buat ruma, tun ba kraik simu, bá halo. La'ós tuur iha ninia kantor simu, simu ema susar. Tempu ne'e la iha de'it. Tempu ne'e hanesan busy liu, sibuk liu. Sibuk ba saida ita la hatene. Ne'ebé sai servidór ne'e, tun ba kraik, haree, tetu, apoiu, iha ne'ebé mak la di'ak, fó apoiu, ida-ne'e mak servidór. Moradór Asurial ne'e, iha ukun-an ne'e, ema hili para atu mai halo ida-ne'e. La'ós tau zas, tau iha kareta di'ak para tuur iha ne'ebá, la'o bá la'o mai para ema dehan membru governu ida mai ona. Ou seguransa mai para, seguransa ne'e para loloos seguransa ne'e ita bele hamenus ona, membru governu bele baibain ona. Maibé, maske iha, ne'e atu la limita para ita atu ko'alia ho ema. Bá diskute ho ema. La iha mai dehan katak ó malu iha ne'e, nusá mak tenke seguransa para bá. Maibé prontu. Ne'e mós regra ida. Ha'u nu'udar vise-primeiru-ministru, ha'u labele kontra regra, mas ba ha'u-nia inisiativa ne'e di'ak liu, la presiza. Ita la'o baibain para komunika malu ho di'ak, ko'alia malu ho di'ak. Ita ho ita bele partidu ketak-ketak, mas tidak mungkin ita hanoin malu atu oho malu. Ne'ebé, ha'u hanoin katak presiza iha utilidade ba setór hotu-hotu. Ministru tenke útil, membru governu tenke útil, funsaun públika sira tenke útil, emprezáriu tenke útil, tenke hatene nia responsabilidade. La'ós ó sadia tiha ne'e la'o tun la'o sa'e, ida-ne'e estraga, i depois mai fali tuir fali tan projetu. Maka hanesan ne'e de'it, ita la bá oin. Investimentu importante. Indústria, fábrika, ita tenke halo. Lalais. Dala ruma bosok tan ita, ita fó tiha projetu i depois osan la iha tiha ona, la halo, i depois ema fó sala fali ba membru governu. Ó mak kaer tiha projetu, la halo hotu, i depois estraga tiha programa governu nian. Agora, imi ho ita atu fó blacklist ba imi mós ita hanoin. Fó blacklist orsida, ó mate ona. Ó bá fatin seluk ó la manán ona. Ne'ebé ita hakarak husu dehan, koopera hamutuk, servisu hamutuk, tanba ita hotu ne'e presiza para atu bele hodi rai ne'e ba oin. Entaun, maka ne'e de'it, ho ida-ne'e ita bele lansa ona, ró ki'ik rua, maibé ita hein katak sei aumenta tan ró, aumenta tan ró, para bele di'ak liu. Maibé mak ne'e husu para hotu-hotu komunidade, oan sira, atu hariis iha tasi karik labele estraga, para ikan ne'e maus, ikan ne'e mai besik ita. La'ós ikan ta'uk tiha de'it bá tiha tasi kle'an, ó-nia ró bele boot fali mós ó kaer susar. Ne'ebé, hanoin mak ne'e de'it, ba, obrigadu tanba imi hotu-hotu ne'e, ami-nia atividade ne'e barak, tanba ne'e mak protokolu tenke atur de'it. Ami to'o mai halo intervensaun de'it, lae, ita hein malu fali hanesan ne'e, imi, ha'u-nia aman sira ne'e, la merese para hein fali ami, ami ne'e servidór. La'ós boot lae, servidór. Mas dala ruma imi tuur tiha ne'e hein fali, ha'u-nia apá ida ne'e kritika ha'u beibeik, hirus ha'u beibeik. Oan, ó mai tarde de'it, hanesan ne'e. Apá, ne'e la'ós toba mak mai tarde lae, ida ne'e servisu ida ne'e, seidauk hotu mak mai tarde. Obrigadu. Obrigadu, Sua Exelénsia, Vise-Primeiru-Ministru. Antes de ita kontinua, hanesan mós veteranu ida, ami ne'e sente orgullu ba ita-boot, tanba sei joven. Ho ita-boot nia kargu boot, mas ita-boot nia respeitu, konsiderasaun no apresiasaun ba ita-nia aman veteranu sira, halo ami mós orgullu. Ita basa liman ba servisu. Obrigadu ba ita-boot nia respeitu tomak ba ita-nia aman sira. Tempu to'o ona para ita bá halo lansamentu ba ró 13 ne'ebé mak hanaran, naran istóriku tebetebes. Kablaki, Paixão no mós Maubai, ne'ebé mak oras ne'e namlele iha tasi ibun ne'ebá. Ne'ebé respeitu konvida Sua Exelénsia Señór Bispo, ita-nia aman boot sira, ita dirije ba ne'ebá, husu mós ba ita-boot sira hotu, ita halo ita-nia aproximasaun besik ba, ami konvida ita-boot sira ba hotu. Ba Komandante Dom Aleixo PNTL, ita-boot akompaña hela, fó hela seguransa ba ita-nia, tanba ne'e ita-boot nia área. Ami husu ba, ami entrega hela ba mikro para ita-boot halo hela, fó hela bensaun no mós selu ba ita-nia ró 13. Nia monu ba di'ak hela. Kamera mós la uza tama. Kamera la uza, follow. Maluk sira, katak informa de'it ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ha'u iha Portu Dili, hakarak atu informa de'it sira katak daudaun ne'e ita-nia governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru Mara Nasaman hamutuk ho Ministériu Komandante, membru governu sira, inklui mós Ita-boot sira orienta mai ka? Lansamentu ba rua tolu ne'ebé maka Tesi ida-ne'e ka tesi ida-ne'e? Tesi ida-ne'e. Kalma lai, jenerál tesi ida-ne'e, vise PM tesi ida-ne'e. Ida seluk mai karik. Ida, rua, tolu. Maluk sira, rua tolu mak ida-ne'e. Ani, ani la iha. Hah? Entaun, mosu ba tasi kan, sa? Ita-nia tulun mai husi Na'i nia naran, ne'ebé halo ona lalehan no rai. Maromak hela ho imi. Maromak bele halo hotu-hotu, rona ho laran-luak ami-nia orasaun. Haraik bensaun ba ita-boot nia futar liman santu, ba ró tolu peska nian, ró Kablaki, ró Paixão, ró Maubai, ne'ebé haruka ita-nia anju santu sira atu la'o hamutuk tau matan no tulun kompañia sira ne'ebé uza ró tolu ne'e, atu sira labele hetan susar mai ho fatin ne'ebé sira bá ho isin-di'ak. Nu'udar uluk husi Diákonu Filipe, ita-boot haraik grasa ba ema Etiópia, wainhira nia lee Sagrada Eskritura iha nia kareta laran. Nune'e mós ita hetan kompañia sira bele hala'o ho di'ak, atu nune'e bele fó benefísiu ekonomia ba povu Timor-Leste ne'ebé sei saboreia husi rezultadu peska ne'ebé iha. Tulun sira atu fó ita grasa, no sira-nia hahalok di'ak, moris mundu nian hotu di'ak, sira bele hetan ksolok rohan-laek lalehan. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu ita-nia Oan, Maromak ho ita hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Iha lalehan tula mai ita. Halo ita-nia reinu tun mai ami. Glória Pai, Filho no Espíritu Santu. Nu'udar uluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Salve, arcanjo. Harohan mai ami. Harohan mai ami. Ai hori ho ita. Padre, Filho no Espíritu Santu. Agora ba fali, ba fali, senhor. Konvida ita-boot sira hotu, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, membru do governu, no mós veteranus tomak, no mós konvidadus sira fila hikas ba fatin, atu selebra loron inaugurasaun. Maluk sira, ida-ne'e mak rohan husi atividade lansamentu ba rotulu ne'ebé Em breve, sei hala'o sira-nia karau hodi buka ida, atu fó mós oportunidade ba ita-nia vendedór sira bele hetan netik ruma husi rezultadu husi wahik-tolu nian, wainhira sira tun ona ba tasi, halo peska. Obrigadu ba Reverendu Amu, ba ita-boot nia knaar hodi fó ona bensaun ba rai-tolu, hodi bensaun sira-nia knaar hodi ita-nia peskadór sira, mós tun ba sira-nia sempre Na'i nia grasa no bensaun.